Abusuya because a beef or announce so what is so beef because a beef we see beef beef no what is so because and one so the beef between Mata Ankomah and Kwadwo Nkansah Lilwin is ongoing. Mata Ankomah atuna no mutu say beef no ontwa so say Ghana for fee say we twa beef no so a ono ontwa so na Kwadwo Nkansah te ya na pem na koma menua nti Kwadwo nso areate to Mata Ankomah asemo a wabeka no afede omo de ntia me say eye beef ye rem aha eye strong media message say obe subscribe to channel na we are waja wadwen kire e wo comment section ho na bibia no etimi aye kama video a wo hwe wona etimi boa yen na ye de ebre wo no eye time herba measure se wonuma to ontumi ni di doctor se wonya malaria wi abompo a na awode wo ho nhye de sisi wo ho so saa de hian se wonya time herba measure na wanom bi na bibia no etimi aye kama avezu wodofo bi opese uche obi ade unhu ade amfa nkoche no a hunya obi na odraw se nipa na ni image pepepe a nani ebeje ho pa number no e na egu screen no eso no prof arts no anse wafre prof arts obetime design bibia e na opese usiesie wo dem wo fie enim painting bibia fa art hu bia no memfa inside prof arts ehun ave yemonwuram na won de ba che no aha na bibia no entumi enye kama Mata Ankomah ene Kwadwo Nkansah enya beef ebia for the sake of omu nhyeda ema social media na nsen na networking no enhyeda enye santi no ma menko achi kakra ne nyina ehyiase every movie na Kwadwo Nkansah eba betwa title no e a country called Ghana eno ena director na or director no me kire Frank Fifi Gabin director 1 me Nkansah me boss papa I salute you. No, ena ede ne story eba na one Kwadwo Nkansah ekodi nkomo na say oh cast be na wo hya ebeboa ena ye papa Frank Fifi Gabini efre Mata Ankomah de yenye mbom yate ena ye ka no so we stand to be corrected yate sem ena yensu ye kan bie enti ofre Mata Ankomah no ena one ni di nkomo kokom na Mata am say enkasayemu no kasatwie bi bai say omun kasayemu no kasatwie bi kobai ema no kokoi as a Kumawood story no as a omu stories in shada nye papa sa as a ababi anim sa antino ono Mata ne de enya de se oba bitwa say enti sa we stand to be corrected allegedly sana ye momu no yate no enti director Frank Fifi Gabin so ene Kwadwo Nkansah ekodi hu komo say me frɛ Mata no enkomo sei na one me edi o ene kiki wizi ena wizi koso live na ono so chese oka de obeka eno na Mata hu say Kwadwo Nkansah akasa etia no nti asem no kodan court say court entwitwa enye no anase court nkemma no say Kwadwo adifeme no oguni hu fin ne din ne branda wanya no mfebe bebe no wasei no anase ogu nanim ase eno ema ehu asem eba bepie mu ma nkrofo oka wona ebeka bika ebi mu kura se onu momu no edi Kumawood fo nyina atem na Kwadwo Nkansah nko asore ya afede ya wo de court ene ye nyina ya sore ya ena behu ensam ne ye bebrebe buburuja na Mata Ankomah ababontene ababe kasa se Ghana for se eyemo se me ne Kwadwo Nkansah bifuro yetwamu ha yentwamu eguso is ongoing na me ne betwe akopem se ebete evize me brand no ontimi emfa manim enya form sa ontimi emfa manim enya form ontimi ngumanim asesa na se mene na antwe kura na nanka enye me ene efe Mata Ankomah no yenkɔhwe nsamwa Mata Ankomah ede atudwa owie no Kwadwo Nkansah so react yenkɔhwe Mata de no emra sisia so eguso yenje mu ye nkrofo fu say yetwa asem no so but mintwa so ye nti I believe say the rule of law works in this country mijidi say emra eye adwuma wo krom ha nti minjini say obetumi edidi obi atem kwa na wafa wo ho I think say role models are people must learn from us and we must set good examples out there because go for bebre ehwe yen esua yen nti me de Nyankopon adom me de akoma aban me de akokot nti me hwe ne akot no ebe ya afa ho ba ne be pie mu bia nso me magana fo aso ate me damase me paucho de bia nya agro because it takes years to build a reputation and a brand nti obi to mean di agro obi a wonnim ne da a wonhia ne da a sebe why ne papa krada na so hu da na so why ne papa da ontumi endi watem enka se odi agro
nti enya agro eye bibia obi anim se enya agro ena sebe saa ade na oyeye no se emra anye adwuma eye suabone a sebe nkrofo mu follow ye befo say obi abetumi didi obi atem I get away with it. I don't think say e was say entina oman mu sa e was say set good examples because we have the young people coming after us and they are the future leaders of this country. Bibia ebeye bia no omu besua nti obi bia ye nche omu ni amapa no omu so ni amapa no mu fembu Ghana na Ghana enye den oman papa medase so power to say bon kaso na mo kan be me pa cho asem ne wo courts nti courts ene bedi asem no medase asem mpe nipa enipa na ne pe ne ho asem anawso me ne nye wow ye enya dwumtini ye nye obede pombede enti de ba ye bia no na wafa ne saa ena yensa so enya dwometal what asem na ne nyina mu no Kwadwo Nkansah ti asem no se na mata me ye call court me se nya wo na me bo udin enya me ne enti date na waje ama ho a wo se wo ne mbetwe ne tan eno ena Kwadwo de wa react yen hwe de Kwadwo eye abrabo yi mu oni nkuguo da na je se mata baby a opesa wo de no ko bia no ono no Kwadwo because owo adom nyame eka ne ho Philadelphia nyankopon eka ne ho prophet Stephen Adom Kyei Duah enyame ka ne ho a hwan na onsulo no be na watimi edi nkuguo pa de otwam nkuguo apare no je se areho apare no watiase na Kwadwo Nkansah Lilwin so or say silence is golden me nkasa. The actions will do the speaking for me. The actions will do the talking for me. Ti Kwadwo Nkansah o si oni nkuguo eda. Enyoma Kwadwo e de ato ni video no ase just say o te honi nyina no ase wo woso no ho wo yesei enyoma eda ase no eno no se mini nkuguo da abrabo yi mu mini nkuguo da mini nkuguo Yesu wa mafa Yesu wa na afa nti no ono no Kwadwo Nkansah Lilwin wizi oni nkuguo da na chese beef no koso na yebo mpa ese nyame ema ne nyina no emra fomboko because ewiase metwe meje menene betwe mempene mene no mekire no meyesei awieye no ne nyina no 6 feet ya magihwi wo wiase se yehunu se nyame mpo de yenyam fonso eche ya denti nani kwan se obi fom ya de che no ogu din hu fin ebi a won so kasa bi a wo kan ye na ema wo no so ba abonte be kan sembi because panifo si bibi ankoka papa enye aye strong media ye be koso wadi akire emu nkire mu bia no ye de be somo na onso ahunu se ye somo a eye papa esre wo se subscribe to channel no na uwie a wa share video no ama unua bi ensa atumi aka comment section ho kira wadwen afa ho mata ene Kwadwo Nkansah Lilwin omu beef no kira wadwen e wo comment section ho mata ene Kwadwo Nkansah e beef no omu ntwa so ana omu ntoa so entwea ema no ente meda wase na mama wo mo ene hwe edin no eye AG ye besa ehia bio.